Александр Пӑрттана театрпа интересленекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл 70 ытла сӑнар калӑпланӑ артист. Унсӑр пуҫне Турӑ пӳрмен юрату, Ҫиҫӗм тивнӗ чунсем, Укҫа чул кастарать, Килех килчӗ тур ҫырни пьесӑсен авторӗ те. Ҫак самантра театрта Александр Пӑрттан ҫавраҫулне халалланӑ уяв пырать. Паллӑ артистпа эпир ирхи спектакль умӗн тӗл пултӑмӑр. Ҫын мӗн чухлӗ сӑпайлӑрах, вӑл ҫавӑн чухлӗ пултаруллӑрах иккен, тӗлӗнеҫҫӗ Александр Степановран ӗҫтешӗсем. Красноармейски районӗнче ҫуралнӑ, Ярославльти театр училищинче вӗреннӗ Александр Пӑртта ӑсталӑхне вун-вун ҫул ӗнтӗ ҫамрӑксен театрӗнче туптать. Куракана, вулакана ҫӗнӗ сӑнарсемпе, пьесӑсемпе, сӑвӑсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Чӑваш халӑх артистки Лидия Красова унпа пӗрле 30 ҫул ытла сцена ҫинче вылять. Шупашкарти савни пьесӑри Йӑкӑнатран пуҫласа паянхи кунччен чылай вӑрттӑнлӑх пӗрлештерет вӗсене. Питӗ сӑпай, питӗ вот ял, ял ачиччӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа ӑна хӑйне кура чи пысӑк сӑнар Шупашкарти савнинчи Йӑкӑната пачӗҫ. Эпир пӗрле пӗр партнерсем пулса та вылянӑ-ха ӗнтӗ. Эпӗ унта сахалтарах вылянӑ. Вӑл вӑхӑтра ача ҫуратма кайнӑ та питӗ ман Сашӑпа выляс килетчӗ Йӑкӑната. Ман партнерец Лукьянов пулса, манӑн хамӑн вӑрттӑн шухӑш Йӑкӑнатпа та лайӑхрах выляс килетчӗ. Александр Пӑртта сӑвӑ, пьеса ҫырни никама та каламан. Ҫавӑнпах автор текстне питӗ хисеплет, ӑна упрама тӑрӑшать, ӗҫтешӗсенчен те ҫирӗп ыйтать. Енчен те япӑх ӗҫлесессӗн Сашӑпа ӗҫлеме йывӑр унпа. Тӗрӗс мар калатӑн, тӗрӗс мар, текстна вӗрен тесе вӑл вӑрҫма та пултарать. Хӑйӗн пултарулӑхне анлӑлатма тӑрӑшать вӑл. Хӑйпе ӗҫлекен ҫынсенче, ҫут тӗнчере те лайӑх енсене курасшӑн вӑл. Ҫавӑнпа унӑн пултарулӑхӗнче юрату теми пӗрремӗш вырӑнта. Юратнӑ мӑшӑрне халалласа сӑвӑ, кӗнеке ҫырнӑ вӑл. Вӑл пире кӗнекесем парнеленчӗ хӑй ҫырни ӗнтӗ. Ун чухне эп ӑна юратса вуласа тухнӑччӗ ун кӗнекисене. Уйрӑмах мӑшӑрӗ ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑ мана килӗшнӗччӗ. Хӗрарӑм пулнӑ май ӗнтӗ. Вӑл ҫырать. Ҫут уйӑх ванчӑкӗ эс ман, сасу шӑнкӑрав, сӑмах хушсан саркайӑк юрлама мансах итле пӗр сана анчах. Хӗвелӗн пин пайӑркинчен ҫуралнӑ пуль эсӗ тен, эс ӗмӗрлӗх кун-ҫул утти, кил-ҫуртӑн ӑшшипе ҫутти тет вӑл. Хай юлашки вӑхӑтра ун пьесисем пирӗн чӑваш драма театрӗнче нумай пыраҫҫӗ. Пирӗн театрта ун виҫӗ спектакле репертуарта унччен вылянӑ качча кайиччен. Ҫавӑнпа та ку енӗпе те калас килет, ман, ман шутпа вӑл халь пуҫлать драматург пек ӗҫлесе ура ҫине тӑма пуҫлать. Вӑл драма, драма жанрне, драматургин тытӑмне пӗлсе ҫыра пуҫларӗ нумай япаласене. Ҫавӑнпа та ман ӑна ӑнӑҫу сунас килет. Ҫур ӗмӗр урлӑ каҫнӑ артистшӑн пултарулӑх чикки ҫук. Унӑн умра ҫӗнӗ тӗллевсем, пуҫарусем. Пурӑнакан ҫыннӑн ӗмӗрех пур пулӗ плансем, ахай пысӑк калӑплӑ рольсем тӑвасси. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ драматургинче те кӑштах ӗҫлес кӑмӑл пур-ха малалла та. Вӑл чи калӑпӑр драматургинче ман хальлӗхе вӑл тахҫантанпах мана кӑсӑклантаракан ыйту вӑл мӗнле тема вӑл калӑпӑр тӗрме теми. Унта калӑпӑр ӑна калама пулать-ха ӗнтӗ, ҫӑмӑл пуль калама. Ҫав вӑхӑтрах ӑна хут ҫине ҫырса кӑтартма питӗ йывӑр вӑл. Калӑпӑр ун пекки кун пекки ан пултӑр тейӗпӗр. Унта пулса курман ҫын ҫырма калӑпӑр, мӗнле каламалла, мӗнле ҫырма пулать тесе калама пулать. Ну, тӑрӑшсассӑн, тен, вӑй ҫитерӗпӗр. Ҫав темӑпа тата ларса ӗҫлесе пӑхасси шухӑш пур ман. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов.